Ane Asaio. Bula vinaka. Warm greetings from Busan in Korea, South Korea. Busan is the second largest city in Korea. The first one is Seoul. That's where I arrived in yesterday. And now I'm in Busan, which is the south. It's about an hour, 45 minutes to an hour flight, eh? From Seoul. Vakabula tiko yani vei kemuni kece. Just had a brunch session this morning over there. Katakata tiko vale na draki, tunumaka tiko na vanua. Na tauni qo, se city qo, e voleka sara tiko ga i bati ni waitui. Sawana. Nikua raica qo ni cila toka na siga. Dra mai na mataka lailai rugurugu toka na vanua, ia tunumaka na draki. Vakataki keitou ga mai Amerika, e katakata sara tiko vakalevu na draki, e? Because it's summer in the northern hemisphere. So, ia, vakabula tiko yani vei kemuni. Ena tauni ga qo Busan, e Korea. Totoka na vanua. Qo dua na yasa ga ni city qo o Busan. Na mai macawa rua tiko i ke. Balavu toka na mai tiko. Dua ga na bose e mai caka qo na World Heritage Meeting. Kau matataki iratou tiko mai na taukei ni vanua mai Europe. Mai, vosa tiko mai, sega ni mai Europe, mai Amerika. Ia. E, koya ga ya au via vakasarasarataki kemuni ga mo ni raica mada na vanua qo au duri tu kina. Rairai vinaka ni ra biuta tu ga na vunikau ena loma ni city qo. Vanua ga ni katalau ya. Dua na ka na nodra dau veikauwaitaki na kai Korea. Ka au raica sara ga na siga ni vinaka nikua. Matadredredre. Veikauwaitaki. Vakaroro, vakarokoroko. Vaka era uci rau vinaka sara ga na wekada mai Japani. Au vakaraici ira toka ga na nodra ivukevuke. Vakarokoroko. Ia, dua na vale balavu ya. Ia, na WBC, the Palace. Takoso ga i gaunisala. Mai tei ga ena caka tiko kina na bose. Na bose macawa rua. Vanua mai tiko. Tamatama ni vale lelevu. Ia, Korea, e? Korea sa Korea ga. Da kila na kabani na Samsung. E kabani Korea. Levu na yaya ni misini, e, ra caka kece ga ni ke. Na veicili toka mai na siga. Handsome. Levu na vale kala tiko. Vakabula tiko yani vei kemuni kece, vinaka vakalevu na vakarorogo mai. Bula raivaqa tiko nei Eddie. Bula Nakwa, isa. Cava sa vasigalevu mai vai te vakugalo. Ia. Vakabula tiko yani vei kemudou noqu raivaqa. Loloma e vale. Ia. Sa qai kele ga mai na noa tiko qo e Korea. Kele ga mai Seoul, oti nai au vodo waqavuka bale mai na veimama ni 7 vakabou. Ia. Dua na aua tale mai na vuka mai Seoul, mo gole mai Busan, e, na ceva kei Korea. Ia, qo, se lesu ga mai qo na katalau. Ka toka na draki, veitunumaka toka. Na vale kana, keirau kele mai na bogi e se dola tu. Eratou vasaqara sara ga na sui. Ka ga na sui ga mai Viti, e? Vaka tiko mai au, e sa. Mo kele ni Korea me dua na kuro sui me waraki au tu. Na vale kana qo ratou vasaqara sara tu ga na sui. Kemuni na turaga kei na marama, qo mo lai check in ga qo na noqu otela. Me sa na qai mai vaqarai mada na kuro sui qo. Qo. Toka qo na vale kana qo. A bau tiko vinaka. Oti ga mai sana ya, dua sara qo na valoma vinaka. Dua na kena ice cream. Tu qo na kena veimataqali kakana, qo na kakana vaKorea. Io. Tu sara ga i loma qo. Qai tovolei mada e dua na veleti sui. Ni bula, ni bula. A toka mai e dua na kuro sui. Me na qai vaqarai mada, e? Ia. Qo na otela qo keitou tiko kina qo e vaka e wase rua tu. Dua tiko mai sala qo, dua tale tiko mai sala ya. Ia. Tamani vale babalavu ga, e? Lako, lako Raiwaqu. Isa. Madonu, madonu, isa. Ni no connect. Ia. Ka dina, e, da diet mada, e, diet. Na no sa veitarataravi na salad. Ia. E kidacala na kete ni sa lako yani na salad vata kei na kimchi. Ia, qo me qai vaqarai tale mada dua na vakayakavi calidi. Eratou na mai veivakayakavitaki ratou na taukei ni vanua. Ratou na turaga marama ni Korea. Laurai mada na kakana cava eratou na vakarautaka. Eda kila tu ga sa rauta me ra bula balavu era lala qo. Baleta ni ra dau kauaitaka na kedra, e. Kakana vinaka, kakana bulabula. Da marautaka, e. Levu na ka da mai vulica, au dau taleitaka vakalevu na lako vaqo. Da gole ena veiyasai vuravura. Da gole tale, da lai sarava tale dua tale na bula ena dua tale na vanua, e. Duidui na nodra itovo, duidui na nodra vosa, duidui na nodra isulusulu, e, duidui na kakana ra kania. Ia, ka ni veivakalougatataki dina, e, vei keda ni da lako mai da mai sarava. E levu era vakasaravi au baleta na uluqu. Cava toka qo noqu tekiteki. Ra dau vakatarogi au vakalevu na tamata, e? Ia. Sa qai vakamacalataka ga vei ira, e levu ra kila tu na ka baleti Viti, e? Ko li me qai tukuni na Fiji water, o, segai. A tiko sara ga i cake. Dua na ka na Fiji water na kena volitaki Viti tu na veiyasai vuravura, e? E da nuitaka ga na sede ni Fiji water me lesu tale yani vei kedatou. E, me vaka ni turaga ni Merika tiko na taukei ni Fiji water. Koya sa billionaire beka. Se millionaire, dua vei rau na rua, io. Fiji water, e? Io, sa nona tu na branding, e? Branding ni Fiji. Qo mada ga na veiyasai vuravura au lako kina. Na veistore au lako kina, veiotela. Sa dabe sara tu ga mai loma na Fiji water. Io, na qai raica na qo, e? Pasa. Ko ta tukuna, cei mada kaya. Kila tukuna beka o turaga talai sa bale. Baleti iratou na noda tauvasu. E? Io. Era tamata dau cakacaka. Era dau sasaga. Vanua kece ga era lai yacova, era yacova na kena ivakatagedegede i cake. Levu kina vei keda meda vuli vei ira, e? Vei keda na taukei ni qele. Ni tu noda qele, tu na noda iyaubula. Ia na kena cakacakataki, so na gauna e tiko vei ira na qo, na mataqali qo, e. Era tiko vei ira na kila, tiko tale ga vei ira qo. Paisa, tolu ga na ka ratou na kila tiko. Paisa, paisa, vata kei na paisa. Ia, sa koya ga ya, sa na tini sara ga i kea na tou veiwasei ena siga nikua. Mo sa na curu mada yani mo lai check in. Au sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni, ni kalougata tiko. Na qai vakacegu vinaka. Sarasara tale mada qo, tamani vale levu tu qo. Uu, lala. Qori. Mataka da na qai sarasara tale, au na qai vodo basi. Wavoki qo siga Vakarauwai tiko. Vakarauwai keitou bose ga, mataka keitou bose ga veisiga. Ia. E Leitia tamai Beka, vinaka vakalevu. Oe, Jone. Vinaka, vinaka Jone, loloma tu yani. Kia ora, kia ora. Marica Muadrau, dou bula vinaka. E Peli, o, e Sili, turaga rua. Ia. Au sa loloma tu yani. Ia, ni kalougata tiko. Okay, moce. Vinaka.